thuneihnak latu pawl le an dinnak hrampi ṭhuam, military intelligence. Myanmar ram sungah hin nan inn le kan inn pawl ah an duh caan paoh ih innsangka ra king le ra lut thei, duhdui mikai le milai ruahnak nei lo ih an mi hniksak hnu thawng mi thla theitu pawl hi zo pawl an si. Zan ah mi an kai ih zinglam ah an mi hremnak hriamhma thawn nunnak um nawn lomi ruak mi pe ṭheutu pawl hi teh zo an si. Thawnginn sung dam lo, mina tuamhlawm siang lo ih thih zikte hnu lawng ih mi thlah ṭheutu pawl hi zo an si. Annih pawl cu kanmah Myanmar ram sung lawng si loin leitlun ih thuneihnak latu ram tin ah an um ih thuneihnak latu pawl cangvai thei ding ih rak dinpitu an hrampi ṭhuam thlingthlatu pawl an si. Myanmar ram sung san thuanthu ahcun ralkap thlingthlatu, military intelligence, MI tiin an ko ih leitlun ramdang pawl ahcun secret police ti khalin an ko. A ngaingai ahcun thuneihnak latu hmuahhmuah an cak cuang lo. Mipi ṭih thlauhthlauhtu pawl an si. Mipi dinpinak si tetiat hman an ngah lo tikah a zalen ih a dikmi hrilawknak pawl ihsin ziangtik hmanah nehnak an co dah kel lo. Cuvek umkhawm pawl an si. An hrangah cun a dik, a thiang le a zalenmi hrilawknak ihsin nehnak an co ding hi cu ziangtik hman ih an ngah thei lo dingmi beisei bo tluk a si. Curuangah thuneihnak cu thazaang thawn an la ṭheu ih an thuneihnak lakmi tlaitluan ih a hmun theinak dingah mipi pawl cu a phunphun in an hrem. Cuvek ih mi uktu pawl an si. Cutikah thuneihnak latu pawl cun sual an tuahmi hrang thuṭhen zung an thlen lonak dingah siseh, thuneihnak an lakmi an hloh lonak dingah a hleice in ṭhuam panga parah lo theih loin an hngat aw. A pakhatnak, an thu thuinungtu ralkap le ralthuam kai pawl kom, secret police ti ih kawhmi thlingthlatu, Myanmar ahcun ralkap thlingthlatu, military intelligence pawl, informant asilole informer ti ih kawhmi thuhla sim theitu pawl, tulai ṭong ih dalan pawl, thung ti ih kawhmi an mai tirhkah misual ral pawl kom le elite pawl an si. Elite pawl cu an zirsang ko nain theihthiamnak an nei mal ih thudik an hmusuak thei lo. Mipi duhnak hnaset an tun ih zirnak nei lo thuneihnak latu pawl cu an cawm. Himi group sungah ramkheltu pawl hleiah thuneihnak latu pawl le an hnaṭuanpi crony pawl khal an tel. Tui kan relmi pawl hi thuneihnak latu hmuahhmuah cun an rinsan bik le an dinnak hrampi ṭhuam an si. Kan ram ih thuneihnak la hmaisabiktu Ne Win, Than Shwe ihsin tuihsun ni ih Min Aung Hlaing tiang thuneihnak an lakmi a hmun ringring theinak dingah himi pawl an hmang ringring. Himi ṭhuam panga lakih a thupi bikmi le mipi hrang a biasi bikmi cu ralkap thlingthlatu MI pawl an si. Minung ruahnak nei lo ih hremawknak pawl ah Myanmar ih ralkap thlingthlatu pawl cu Nazi secret palik a simi Gestapo, Russia ih KGB pawl thawn mi bang aw an si. Thuneihnak latu Nicolae Ceausescu ih Romanian ram siseh, thuneihnak latu Augusto Pinochet ih Chile ram le North Korea ram pawl ah hivek secret police an nei ṭheh. Cambodia ram ih Khmer Rouge hruaitu Pol Pot san khalah rapthlak zetmi secret palik an nei ve. Nazi Gestapo in minung thawng zatel thawnginn sungih an thlahmi an hremthat vekin Khmer Rouge khal in minung 20,000 hrawng cu S21 thawnginn sungah an hremthat. Japan san lai ahcun Myanmar mipi pawl telin Asia ram pumpi ah Japan ralkap thlingthlatu Kamputhaen pawl ih rapthlak zetmi hremnak an tuar. Kanmai ram khalah ralkap thlingthlatu pawl hi Myanmar san thuanthu sungah ziangtlukin thuneihnak latu an pu le hrang an rak thupi, ziangvekin hna an ṭuan, mipi ziangvekin an hremthat, tuihsun ni tiangah teh ziangtlukin an rapthlak ih tui ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu ziangvekin an rak bawm, a hleice in thuneihnak latu pawl ih nun khuasaunak ding hrang ziangvek timtuahnak fumfe thawn mi an hremthat timi kan zohkhawm ding. Big Brother is watching you. Nangmah an lo zoh. Big Brother is watching you timi cu thlingthlatu pawl in nangmah an lo zoh timi a rel duhmi a si. Cangan thiam George Orwell in 1984 a cabu nganmi sungah MI asilole Secret Police pawl cu Big Brother ti ṭongkam a hmanmi hi leitlun ih rung lar lantami ṭongkam ah a rung cang. Kannih mipi pawl khal Big Brother pawl ih an zohmi hnuai ah kum reipi kan um ih tuihsun ni tiang khalah kan zalen suak thei hrih lo. 1948 Myanmar in zalennak a ngah lai ah ralkap thlingthlatu pawl cu unit pathum lawng an rak um. 1991 kum hrawng ahcun unit 23 tiang an rung um bet ih cumi hnu ahcun unit 26 hrawng tiang an rung pung vivo bet. An zatein minung 10,000 hrawng an um ih ralkap thlingthlatu pawl ih cak bik caan, an thazaang a ṭhat laifang, an vanglai caan khal a si. Himi hrawng ih ralkap thlingthlatu rak hohatu cu General Khin Nyunt a si. 2004 kum October ni 19 ah General Khin Nyunt cu a sinak hlihsak in an rak kai. Amai kaihruaimi ralkap thlingthlatu pawlkom khal an balsak. Cucu tu ahcun kum 21 a rei zo. Himi lai ah hin General Khin Nyunt ih ralkap thlingthlatu ralbawi minung 3000 lenglo kaih an tuar ih thlingthlaknak lam ih an hnaṭuannak hmuahhmuah pawl cu ralhrang hotu Senior General Than Shwe in a balsak ṭheh. Cuvek ih an tuahnak cu himi san lai ah ralkap thlingthlatu pawl ih huham an thil ti theinak a rak natsat sinsin ruangah a si. Ralhrang le an ralbawi pawl hrang tiang ṭihnung um le dinhmun derthawng ih an um ruangah a si. Pakhat um betmi cu thlingthlatu ralbawi pawl ih thuneihnak an hmansualmi pawl le eiruknak pawl khal a tel. Khatlam zawngin kan sim ding asile ralhrang ralbawi pawl tiang an zuam thei thlang ih anmai ralkap thlingthlatu pawl cu invisible government, hmuh theih lomi acozah pakhat tluk khin an thil ti theinak a nasa vivo. Rel duhmi cu General Than Shwe ih ralkap acozah tiang duhtawk ih va zuam theitu ralhrang acozah sungah acozah dang pakhat um vek ih a suah ruangah a si. Ṭhenkhat a rak theithiam lotu pawl ih rel vekin General Khin Nyunt cu ramkhel lamah moderate, softliner, midik le mitlaitluang a si lo. Ralhrang sung ih ralbawi pawl hnakin thlingthlatu pawl in an fimthiam sawn ko nain ramkhel thu ahcun democracy cangvaihnak neitu pawl thawn an karlak dinhmun a ṭha lo, an thu a hmuah thei lo. Cumi ruang khalah ralkap thlingthlatu General Khin Nyunt telin thlingthlatu ralbawi zate in ramkheltu pawl rapthlak zet ih an thahnak ah ṭuanvo neitu bik an si. General Khin Nyunt betbet tla cu Pride of Evil, sualnak hmuahhmuah khawmtu lukhum tiang a ngah tiin hmin an rak pe nghe nghe. Ngaingai ahcun amah le a hnuai ih thlingthlatu ralbawi pawl siseh, MI pawl cu The Forces of Evil, sual tinkim tuahtu pawlkom ti kawh ding tlak rori an rak si lam. Cutin General Khin Nyunt an thlak hnu ihsin ralkap thlingthlatu pawl cu ralkap lam kilhimnak latu Sayapha tiin pawlkom hmin an run thleng danglam. Dawhna pakhat in tlangmi thuneihnak latu le ralkap thlingthlatu pawl. Thuneihnak latu le thlingthlatu timi cu khat le khat ringaw ton in an um. Thlingthlatu timi cu thuneihnak latu pawl ih an dinnak hrampi ṭhuam an si ruangah anmah an um lo ahcun thuneihnak latu pawl anmah tein an din khawsuak ding a harsa. Curuangah thuneihnak latu le thlingthlatu timi cu zirhtu le a dungthluntu vek an si. Dawhna pakhat in tlang an si. Kan ram san thuanthu sungah mipi pawl rapthlak thei bik ih harsatnak petu thuneihnak latu le ralkap thlingthlatu cu phir vekin an um. A pakhatnak cu thuneihnak latu General Ne Win le amai rinsan zetmi a san lai ih thlingthlatu rak hotu General Khin Nyunt an si. A pahnihnak ahcun tuisiat tinkhawm Min Aung Hlaing le Sayapha hotu Lieutenant General Ye Win Oo an si. Siat tinkhawm Min Aung Hlaing pawi hruak ih khual a tlawn tintein a milai Ye Win Oo cu nan hmu ringring ko ding. Thuneihnak latu hmuahhmuah cun ralkap thlingthlatu hotu lu bik ah anmai rinsan bikmi le an kut kehlam tluk ih an rinsanmi pawl lawng an hril ṭheu. Veihnih khat ahcun anmah hnakin thu an neih sawn ruangah an hlonawk salmi pawl khal san thuanthu sungah a rak um zo. A pakhatnak ahcun thuneihnak latu General Ne Win san lai ah thlingthlatu pawl cu an huham a na sinsin ih eiruknak nasa tuk ih an tuah ruangah amai retmi thlingthlatu lu bik U Tin Oo ti theihlarmi General Tin Oo cu a rak hlon. A pahnihnak ahcun General Than Shwe khal in huham nei tum sinsintu General Khin Nyunt cu a hlon ih amai rinsanmi U Myint Swe cu ai a run awhter. MI pawl ih political genocide. Ralkap thlingthlatu pawl ih an hnaṭuanpi bik cu anmai ralkap acozah, ralkap dokalhtu le soiseltu hmuahhmuah an rak zohthup ih cuvek pawl cu kai in hremnak pe ih thawngthlak ding a si. A hleice in 1962 kum Myanmar ram sung mipi thuneihnak an lak hnu san thuanthu kan zoh asile ralkap thlingthlatu pawl cun anmah dokalh ih ramkheltu pawl hleiah ramkhel lam ih santhar mino pawl tiang an philhlomi kan hmu thei. Cutikah MI ih an hnaṭuanpi bik cu 1962, 1988 le 2021 pawl kan zohkir sal ding asile democracy hrang phur zet ih cangvaitu mino hmuahhmuah cu an hram ihsin cimit an tum. Hihi Kawl ralkap pawl ih sual an tuahmi political genocide kan ti len a sual tuk lem lo ding. Miphun pakhat cimit dingin an tuah cu a si lo nain ramkhel lamah santhar no nawn suak thei nawn lo dingin an tuah. Kum 2021 February ni 1 ih thuneihnak an lak dingah President U Win Myint le rampi thurawn upa Daw Aung San Suu Kyi cu an kai hmaisabik. An va kaih lai ah ralkap thlingthlatu Sayapha upa pawl in an kaihruai. U Win Myint a inn ih an ret sung khalah Sayapha pawl in an kilthup ringring thu amah rori in thuṭhen zungah a rel. Himi ni ihsin thuneihnak an lakmi dokalhtu pawl kaitu le hremthattu pawl cu Sayapha an si. Himi lai ahcun zan ih mi an kaih hnu zan ṭim ih mithi ruak an peksalmi pawl khal tampi a um. Cumi sungah Pabedan veng ih NLD hotu U Khin Maung Let siseh, NLD party sungtel pakhat a simi Suipita peng ih U Zaw Myat Lin le democracy hrang cangvaihnak ih teltu Ko Su Mu Hlaing pawl an si. Sayapha pawl in thubuai hmuahhmuah an kai ṭheh lo nain a thupi ri cin a simi Ko Jimmy, Ko Phyu Zeya Thaw ti vek ih thubuai pawl ahcun thlingthlatu pawl in thusuh, mi kaih, hremawknak hmunah rapthlak tuk ih mi an hniksak hleiah thawnginn an va ret tiang rori an thlun. 2021 Kawl ralkap pawl in thuneihnak an lak hnu thlingthlatu pawl in thuneihnak an lakmi dokalhtu pawl siseh, ralkap commission dokalh zawng ih cangantu pawl cu a hleice in an kai ih an mizia kilten a phunphun in an hrem. Ralhrang pawl ih thuneihnak an lakmi kum 4 lenglo sungah kaihtuar hnu ralhrang kut sung ih thi minung 2200 lenglo an um zo. Cumi sungah damlo caan khal ih hlawm awk an sian lomi pawl khal an tel vekin Sayapha thusuhawknak kem ih thitu pawl khal tampi an um. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu an kaihmi Daw Aung San Suu Kyi ih pursum leilawnnak lam thurawn petu Sean Turnell khal ralhrang pawl ih thusuhnak kem ah thlingthlatu pawl in rapthlak thei bik ih an hrem thu amai tontehmi pawl a nganmi An Unlikely Prisoner cabu sungah a tarlang. A rel dan ahcun ralkap thlingthlatu pawl in thumi an suh rero lai ah pakhat in hnakhangmi an rak beng ih meitalh thawn a sam tiang an rak ursak thu a ngan. Na sungkua pawl thawn ziangtik hmanah nan tong aw thei sal nawn lo ding ti tiangin hrau ka tong, tiah a sim. 1988 kum ihsin 2010 hrawng tiang General Khin Nyunt le a dungthlun thlingthlatu pawl ih an kaihmi ramkhel thu ih thawngtla minung 10000 lenglo an um ding, tiah AAPP in an ruahdan an sim. Tui 2021 ih thuneihnak an lak hnu men hmanah minung 30000 hrawng an kai zo. Cun party pawl, anmah dokalhtu pawl, tlawngta pawlkom ti vek ding thei lo dingin dan ih siannak thawn siseh, dan sian lomi lamzin thawn khal ramsung lawng si loin ramleng tiangah siatsuah tumin an va tibuai. Cumi lakih langsarmi tahṭhimnak kan rel ding asile, ralkap thlingthlatu Brigadier General Than Shwe in Bangkok ramsung ralkap palai a va ṭuan lai 1990 kum hrawngah ambassador pawl thawn thlingthlatu network pakhat an rak din ih Thai ramsung ummi Myanmar democracy hrang cangvaihnak neitu pawl cu mit ṭhep loin an rak zohthup ringring. A ṭhen cu hremnak tiang pe thei dingin an tuah, tiah journalist Bertil Lintner in a rak ngan dah zo. Himi cangvaihnak hmuahhmuah cu ramkhel lam ih phur cangvaihnak neitu santhar mino pawl fumfe tein an thianfai ṭheh tummi a si. Hihi thuneihnak latu Kawl ralhrang pawl ih political genocide a si. Thlingthlatu pawl ih hell ram. Thlingthlatu pawl ih thusuhnak hmun cu hell ram thawn tahṭhim a si ih, cumi lakih a luar bikmi cu Yici Ain a si. Underground, ramhnuai cangvaitu pawl le tluangta cangvaihnak zohthuptu thlingthlatu paruk le pasarih pawl khal, ṭhauhlan yi chauk le khuin pawl khal mithat hmang ih hmin nei an si. An thusuhnak hmun ih thlen tikah nunnak sipiar a um lo nain cuvek ken ṭul dinhmun a si kan ti tla len a sual lem lo ding. Himi thlingthlatu paruk le pasarih ahcun ti le rawl mi an pek lo vekin it lo lawlaw in mi an vel, mi an vuak, mi an hrem ih thu mi an sut. Thu mi an sut ṭheh hnu thuṭhen zung an thlen hmanah thuṭhentu in hremnak mi a pe cuang lo. Thlingthlatu pawl in thu an ṭhen cat. Thubuai an tuahnak ca pawl khal thuṭhentu pawl in a siar lawngin an siar menmen. 1988 thuneihnak an lak hnu khalah thlingthlatu pawl ih kaihtong an hremthatmi le thawnginn sung sivai an tuamhlawm duh lo ruangih thi ramkheltu thawngtla minung 200 hrawng mithi an um. A thitu sungah milangsar pawl, zirsang le cathiam pawl, cangan thiam pawl khal an tel. Cumi sungih thlingthlatu pawl ih Yici Ain thusuhnak kem sung a rak thi hmaisabiktu cu Yangon, Sikkanta peng Hluttaw palai U Mawng Ku a si. Anih hi an kaih hnu zarh thumnak ah a thi. Asinain thlingthlatu pawl cun amah tein a that aw tiin an rel. Daw Aung San Suu Kyi ih Letter from Burma timi cabu sungah U Mawng Ku ih ruak an va lak ahcun a taksa ruangpum cu hremnak hriamhma thawn a khat ṭheh tiah an sungkua pawl sirhsan in a ngan. Himi cabu sungah Daw Aung San Suu Kyi in Death Custody, thawnginn sungih thihnak pawl tiin cahram tawi pathum a ngan. Himi cahram sungah 1991 hrawng ih thawnginn sung rak thitu cangan thiam Mawng Tawka, NLD party ihsin hrilawknak rak neitu Kuku Cun Hluttaw palai a simi U Hla Tan, Khayan peng Hluttaw palai U Tim Mawng Win pawl ih an thuhla pawl khal a tel. U Tim Mawng Win cu Yici Ain ah thu an rak sut ih Insein thawnginn ah an kuat sal. Thawnginn sung a thlen hnu thla rei lote sungah a thi. Thuneitu pawl cun thisen khensa thawn thi vekin an rel. A cabu sungah Daw Aung San Suu Kyi in U Tim Mawng Win an kaih hlan ahcun cuvek nat zianghman a nei lo tiah a sim ih a thihnak cu thuneitu pawl in sivai tuamhlawm an sian lo ruangah a si a ti. Thawnginn sungah cun ramkhel thu ih thawngtla pawl sivai tuamhlawm theinak hi thawnginn thuneitu pawl le doctor pawl ih thu a si lo. Thawnginn ih duty tu thlingthlatu pawl in thu an nei sawn. Anmai siannak tel lo cun a leng ih sizung pawl cu rel lo, thawnginn sung ih sizung hmanah zoh awkter a ngah lo. Curuangah thawnginn sungah ramkhel thu ih thawngtlatu pawl cu thih cu lo ah an thi. Hi khal hi thlingthlatu pawl ruangah kan ti len a sual lo ding ih thudik len a rak si fawn. 2021 kum thuneihnak an lak hnu khalah khensa nat tuartu Doctor Zaw Min Maung, Minister of Electricity and Energy, U Win Khaing, Director Phi Maung Sing pawl khal sivai tuamhlawmnak ngah loin an thih zikte hnu lawngah thawnginn sung ihsin an suah. Director Phi Maung Sing ta cu ralhrang pawl in an kaih lai ih kut an thlaknak ah a hnak ruh tiang a kiak. Thusuhnak hmun ih an hremnak hriamhma pawl thawn a dinhmun a luar sinsin. Nikum ah thawngtlak ding ni an ṭhumsakmi thawn an suahsal ko nain an suah hnu ni thum ah a thi. Hiang pawl hi ralkap thlingthlatu pawl ih thawnginn sung mi an hremthat dan le an rapthlak dan pawl a si. Ngaingai ahcun ralkap commission pawl ih policy hi thlingthlatu pawl in a takin an ṭuansak. 2021 hnu lam ahcun ralkap thlingthlatu pawl hi tuihlan hnakin an sual dan a rapthlak sinsin tiah thawnginn ihsin ra suaktu pawl le ramkhel thu ruangih thawngtla hlun pawl, AAPP pawl tiangin an sim. Khatlam khalah ralkap commission pawl cun General Ting Sui vek ralkap thlingthlatu hlun pawl khal an hmang kir aw sal. Min Aung Hlaing China a feh hlante ah khan ralkap thlingthlatu hlun General Ting Sui le Colonel Hla Min pawl cu China ah a rak thlah thup cia. China ih mithiam sang pawl thawn relremnak a rak neihter cia. Kan dung September thla Min Aung Hlaing ih China a feh hlante khalah zin sialsaktu dinhmun in hmaihruaitu ding a rak fehter cia thotho. Phuba kan la ding maw, kan ngailiam men ding? Irrawaddy Burmese in kan dung 2023 kum ah U Win Tin thawn Dateline Irrawaddy program an rak tuah. Cumi ah U Win Ṭin in ralkap thlingthlatu pawl hin an kaihmi ramkheltu pawl le an sungkua pawl telin mipi hmuahhmuah ngaithiam an dil sal a ṭul tiin a rak rel dah zo. Cumi hman 2021 hnulam ralkap commission le thlingthlatu pawl ih an rapthlak zia cu U Win Ṭin in a rak thei nawn lo. Ngaingai ahcun ralkap commission general pawl le thlingthlatu pawl hi an zaten sual tuahtu pawl an si. 2015 kum ah Criminal at Large a zalen laimi misual pawl timi thulu thawn General Khin Nyunt telin thlingthlatu pawl ih cahram Irrawaddy in an rak tarlang. Tuihsun ni tiang cuang pawl hi an zalen ringring lai. Rampi le mipi parih sual an tuahmi siseh, tuih sual an tuah rero laimi pawl hrang thuṭhen zung hmaiah tuihsun ni tiang an ding ngam hrih lo. U Win Ṭin ih a rel vekin ngaithiam dilnak men lawngin a ngah nawn lo. Ziangahtile anih cun an sualnak an thei aw lo, asilole thei na cing ih sual tuah bet rerotu pawl an si. Phuba kan la ding maw, kan ngaithiam ding timi ahcun ngaithiamnak ding lamzin a um lo. A ngaingai ih tuartu pawl cun phuba la ih thah cih ding hman an sian a zum um lo. Anmai mihrem vek rori in tuar fualfoter an duh ding ti cu thufiang zet a si. An sualnak hrang ngaithiam mi dil lo ih General Khin Nyunt vek vei tampi sual bet rerotu pawl hrangah phuba lak hi a dikmi lamzin a si lo hmanah thudik haisuak in lehhnu kan khua le ram, kan khawtlang ah hivek sualnak um nawn lo dingin mipi vantlang hmu ih thuṭhennak tuahsak cu an ṭul ding. A dikmi thuṭhennak le an phutawk hremnak a um lawngah hriamtuartu, kan khawtlang, kan pawlkom, kan rampi natnak hriamhma pawl a tidam thei ding. Hmailam caan ahcun diknak le tluktlang aw zet ih thuṭhentu commission pakhat kan rampi in a ṭul tengteng lai ding. Cuih caan khal kan thlen ṭul tengtengmi a si. Asinain tui kan dinhmun ahcun himi ralkap thlingthlatu MI pawl le an milai dalan pawl cu ramsung lawng si loin venghnen ram pawl, leitlun ram tampi ah ralkap commission pawl hrang hna an ṭuansak. Cutikah kan fimkhur zet a ṭul. Pawn lam ih an langter awk dan len a phunphun in an tuah aw. Thingṭeng, mithiamsang, hliakhlaitu, thuthang latu, sumdawng pawl, democracy hrang cangvaitu pawl khalah hivek minung hi an tel thei thotho. Mi siatsuah theitu hmuahhmuah kan ralrin a ṭul. Kan in teh MI pawl hi ziang vekin hrem ṭha kan ti, comment lamah kan titi pei uh.